Tere tulemast tagasi minu kanalile ja vaatama kauaoodatud haiglakoti videot. Päris paljud teist on küsinud minult, kas haiglakoti sisust tuleb vlog ka. Ma tean, et mu lapse ootel jälgijad ootavad seda. Nii et kuigi see natukene kriibib mu hinge pakkida uuesti lahti need kotid, mille pakkimisega ma vaeva nägin, siis ma teen seda, sest ma tean, või vähemalt mulle tundub, et see äkki võib aidata kedagi ja ma ise ju samamoodi panin esimene kord haiglakoti kokku, otsides netist erinevaid liste, vaadates YouTube'ist videost ja nii edasi. Nüüd on minu kord ja võtame kõigepealt ette kofri. Ma ei tea, kui palju te näete, aga mul on siin selline käsipagasi suuruses kohver ja ma ei pannud seda kinni, aga ma näitan teile. Selline tavaline kohver. Siin on peamiselt minu asjad, kuigi mõned asjad on ka baby asjadega segamini. Ja siin on siis kõigepealt selline sahtel ja vaatame, mis meil siin on. Siin on tegelikult esimesena baby asja. Siin on babyle oma rätik. Haiglas muidugi on rätikud ka, aga sellegi poolest ma tahan babyle võtta enda oma. Ise kasutan haigla rätikuid. Siis siin on minu pesud. Siin on sokid, mitu paari, erinevaid pikki ja lühikesi, aluspesu ja imetamisrinna hoidjad. Ja kõik on mega mugavad, et ma rõhutan väga. Haiglakotti ei ole mõtet oma tavalist pesu pakkida. Peale sünnitust arvan 99% naistest ei soovi kanda. Mitte midagi muud peale väga mugava pesu. Ma ei hakka näitama oma pesu. That's too much for me. Aga suured, mugavad aluspüksid leiab Lindexist. Minu omad on sealt. Ja samamoodi on mul enamus imetamisrinnahoideid Lindexist. Ja siin on minu pesu. Ja siin on minu riided. Ja riided, mis ma kaasa pakkisin, on selline. Laiem, tavaline, hästi mõnusast, pehmest, puuvilasest materjalist. Bluus. H&M tavaline basic pikkade varukatega bluus. Riietega minu jaoks on sama lugu. Ma ei ole huvitatud haiglas kandma mitte midagi peale väga mugavat riiete. Ja siin on minu rasedus retuusi laadsed püksid. Hästi mugavad laia vöö osaga püksid. Ka väga mugavast, pehmest materjalist. Ja peale sünnitust minul oli väga suur kõht veel. Mitu päeva haiglapäevad, kõik haiglapäevad oli mul suur kõht veel. Nii et tükk aega tavapüksid ikkagi veel ei mahtunud jalga. Et ma mäletan, eelmine kord mul olid ühed dressipüksid pakitud kaasa, mis ei mahtunud mul selga haiglas. Nii et seekord ma ootan ainult laiad. Ja lähen ka laiadega, et ma juba olen nagu välja valinud, mis stressikomplektiga ma peaks minema haiglasse, et siis ma ei pea seda pakkima, et mul on sellised riided olemas, millega minna ja tulla. Ja siis ma pakkisin ka sellise mõnusa pikema T-särgi. Samamoodi mõnus sellega seal aeleda, magada ja lihtsalt siuke comfy asi. Siis siin saist ma ostsin uue komplekti, ma ostsin sellise cropped T-särgi ja sellised püksid ja hommiku mantli. Ma ostsin eelmiseks sünnituseks ka uue hommiku mantli, mis ajaga oli läinud nii koledaks, et mul ei ole seda isegi alles enam. Aga see hommiku mantel on SM suuruses ja see tegelikult on nii suur, et see sobib mulle ka praegu. Ja riided on L suuruses igaks juuks ja see L suurus tundub mulle nii väike, et võibolla need püksid ikkagi mul üle nagu kõhu peale ei mahu peale sünnitust ka, aga siis noh, vaatame, ole näha. Need on hästi mõnusast materjalist samamoodi, selline nagu, ma ei mäleta praegu, mis selle materjali nimi on, aga see, mis hästi moes on, vaflimaterjal vist, vaful, jah, saate aru küll. Aga ta on hästi mõnus, ta on pehme, ta tundub nagu ta laseb õhku läbi, nii et ma olen mega rahul, et ma leidsin sellise komplekti endale haiglasse ka, sest eelmine kord ka ma käisin hommikumantliga mega palju. Ja just selline õhuke oli paras minu arust, et eelmine kord ma sünnitsin oktoobri lõpus, see kord ma sünnitan veel varem, nii et ma arvan, et see sobib väga
Hästi. Siin samas on mul ka üks kott meditsiinikaupadega. Ehk siis apteegist ostetud asjadega, et apteegis kulus ka päris palju raha, et päris palju asju oli vaja apteegist osta kaasa mul. Ja ma teen isegi lahti selle teie jaoks ja näitan teile. Ja ma ei tea, mul on natukene mingi vale häbi, aga nendest asjadest peab rääkima. Neid asju peab näitama nagu... Ja ma võtan siis selle enda peale ja neil on oma vale häbi alla, sellepärast, et see tõesti on vale häbi, täiesti mõtetu. Ühesõnaga, on sellised suured Molicare sidemed, mis omakorda käivad selliste võrgust pükste sisse. Ja mul oli eelmine kord ka neid hästi palju kaasas, nad natukene vist annavad neid haiglas, aga üleüldiselt ma olen selline inimene, et mulle ei meeldi käia küsimus. Ja ma üritan võimalikult palju saada oma asjadega seal hakkama. Ja eelmine kord me olime 5 päeva haiglas, nii et ma olen siin 14 tükki. Ja olen, et kui kaua me oleme haiglas. Et jah, aga nüüd võtavad väga palju ruumi ja ma rohkem ei saa võtta. Ja ma ikkagi loodan, et ma saan koju rutem see kord. Et teada on, et ma pean 2 ööd ilmselt olema. Et nii palju ütleb mulle, et teise lapsega saab nii ruttu koju ja siis ma olen nagu... Ja kõik saavad, aga mina ei saa, sest mul on gestatsioonidiabeedi diagnoos ja igakord, kui ma käin emmaka juurest, ütleb mulle, et arvesta 2 ööga. Et nad kontrollivad lapse veresuhkrut peale sündi, kõik on aru saadav, aga 2 ööd oleks isegi fine minu jaoks võrreldes eelmise korraga. Nii et ma olen selleks valmis. Ma olen ka valmis hullemaks nagu selles mõttes, et... Ma loodan parimat, aga ma lihtsalt ei taha... Ma ei julge oma lootusi üles kruvida, ma ütlen ausalt. Siis on siin põhjas mul ka hästi palju rinnapatju, mida ma ei tea kõigil naistel vist jääb. Või nagu mitte kõigil, aga väga paljudel naistel. Paljudel kulub neid üli palju, ma olen aru saanud. Ja samas mulle tuuakse neid nii palju nagu, et mul tundub, et paljudel naistel jääb neid ikka nagu jõhkralt üle. Ma ise ka ei kasutanud neid palju. Aga võtame kaasa ikka, eriti alguse ajaks. Siis lähme järgmise kahtli juurde, et siin on selline lukkuga tasku. Ja siin on mul hambahari koos hambapastaga, mille ma võtsin kaasa seal traditsioonis viidist. Kui me mu sünnipäeva seal tähistasime ja ma nagu selle sama mõttega võtsingi, et nii head asjad, mida haigla kotti pakkida. Ma ei tea, kas see on selline nagu tabu teema, millest ei tohi rääkida, et sa võtad hotellitoast asju kaasa, nagu neid vannitoa asju. Ma nagu, kui vähegi on midagi sellist, et mulle tundub, et on mõnus näiteks spordikotti panna või mis iganes, siis guilty. Ma küll olen võtnud kaasa ja vähe sellest, et mainitud arved, ma võtsin ka kaasa need Radissoni sussid. Sest mul lihtsalt nagu kohe oli selline ding-ding nii mõnus need haiglasse kaasa pakkida. Ma ei tea, võite mind hukka mõista, võite mind mõista. Vaad ei ole. Siis JBL-i kõlar siin. Eelmine kord mul ei olnud kõlarid kaasas ja ma... Täega tundsin puudust tegelikult, nii et jah, ma olin mingi mega valudus eelmine kord ja kuulasin podcasti, nagu kui palju ma armastan podcaste, ma arvan, et see näitab, et väga, et jah, ma võtan JBL-i see kord kaasa ja siis on mul siin veel üks kosmeetikakott. Ma pakin kaasa täpselt 0 meigi asja, ma tean, et ma ei kavatse ennast mukkida ka mitte enne koju saamist. Aga siin on 2 sheet maski. Eelmine kord 5 päeva jooksul ma tegin sheet maski haiglas, nii et jah. Minule nagu meeldib teha enda olemist igal pool võimalikust mugavaks ja võtta sellised mõnusad feel good asjad kaasa. Mikk vastupidi pakid minimaalselt kaasa, sest ta lihtsalt ei taha üldse haiglas olla ja ta loodab, et ta saab nagu üliruttu koju. Mitte, et ma ei loodaks, et ma saan üliruttu koju, aga minu nagu... See lähenemine on natuke teissugune, et kui ma ei saa koju, siis mul oleks võimalikult hea seal. Siis on mul siin deodorant, üks L'Oreali juukse palsam,
siis need Radissoni asjad, siin on kätekreem, juuksepalsam, tushikeel, kehakreem. Okei, see kehakreem ma praegu mõtlesin, et on mõtetu, selle ma võtan välja. Ja šampoon. Siis huulte niisutamiseks see Misoni kollageeni huule toode, sest et huuled on raudselt mega kuivaks ja mul on kindlalt vaja huule kolsamit. Siis üks scrunchi. Mu sõbrannas vaja õmmeldud scrunchi, mu lemmik scrunchi. Juuksehari, tangle teaseri oma. Siis igaks juuks veel suur hambapasta. Gillette. Siis hästi palju mul on siin väiksed patsi kumme veel põhjas ja kõrvatikke. Ja küüneviil, sest kui mul peaks midagi hakkama häirima, ma pean saama selle näiteks ära viilida. Ja siis ma pakkisin siia veel Mikku mingi reisi hambaharja ja hambapasta. Aga muidu ma arvan, et Mikk paneb oma mingid asjad kiirelt kokku sellel päeval, kui asjaks läheb. Ja me tõesti hakkame haigla poole suunduma, sellepärast, et ta on alustus väga vähe asju vaja ja ta jääb ainult väheseks ajaks, ma arvan, haiglasse. Et isegi kui ma pean kauemaks jääma, siis me hargneme, sest meil on varsti kaks last. Crazy! Üleüldse ma nagu unnusin mainida, et ma olen seekord haiglakoti pakkimise jätnud nii viimasele hetkele. Esimesel osad oli kõik ikka nii teistmoodi. Ma olen seda 100 korda öelnud. Ma olen nagu mingi broken record, kogu aeg kordan ennast. Aga nii on lihtsalt, et jah, selles mõttes täiesti teine nagu... Ma isegi mõtlesin, et nagu, ma ei tea, hullemas senaariumi puhul ma käin sama päev ostmas apteegist asju ja panen koti veel nagu kokku, et ma sellist muret nagu on vähem kui eelmine kord. Ma arvan, mul on kindlasti väga hea olla, kui see haiglakott nüüd koos on. Et siis tõesti võib baby tulla, kuigi meil on mõned üksikud asjad veel tegemata. Mis ei ole sellised, mis peavad 100% olema tehtud enne haiglasse minekut, aga meil on vaja 2 lapse käru panna kokku ja meil on vaja panna turvahell autosse ilusti valmis. Aga ma mõtlen, et seda saab ka teha mingi, kui ta saaks varem haiglast koju. Nii et ja seda vankrit saab ka siis kokku panna, kui baby on juba siin. Nagu nii minu taastumine oli selline, et mina ei saanud kohe nagu pikalt jalutada ja nii et ja meil on nagu mingi varu vanker ka. Okei, nüüd ma lihtsalt kukkusin lobesema, aga põhimõtteliselt haiglakotiga, haiglakoti pakkimisega on baby tulekuks valmis. Ja siis on siin veel üks, no neid on kosmeetika toodud esimesena. Ma võtan selle Magrada kreemi kaasa, sest et ma ei viitsi rohkem erinevaid kreeme võtta, aga mul on väga vaja kindlasti mingit kreemi ja see sobib mulle nagu selleks lühikeseks perioodiks absoluutselt üle, nii et Nitsari silm mul oli ka ainult see kreem kaasas. Kuigi see on kehakreem, ma panen näole kaasada ja mul ei tule mingit breakout ega midagi, võibolla sellepärast, et need on nii looduslikud tooted. Et jah, selle kreemi ja siis kojuminekuks selle Lindexi 62 suuruses kombeka beebile. Need on kui beebi asjade näitamine, võtab kuidagi nii emotsionaalseks, nagu tulevad külmavälinud peale praegu, sest see kõik on nii lähedal, ma olen kohe minemas, nagu te näete. Ja nagu siin kombeka sees on varsti beebi, kes tuleb meiega koju. See on lihtsalt, ma ei tea, imeline ja ma ootan nii väga, nii väga. Aga see oli kõik, mis mul oli siin kofris. Ma pakkin ta nüüd kokku ja siis ma näitan teile järgmist kotti, sest mul on üks kott veel. Kusjuures ma ütlesin, et see JBL-i kõlar oli nagu eelmine kord selline asi, millest ma tundsin puudust haiglas olles. Siis see oli ka suht ainult käsi, millest ma tundsin puudust. Ehk siis ma juba eelmine kord pakkisin kotti nagu suht hästi ja mulle tundus tookord ka nii crazy, nagu võtta kuidagi nii palju asju kaasa, aga tegelikult selle 5 päeva jooksul mul kulusid kõik need asjad ära. Ja ma tõesti nagu ütleks, et need asjad ei ole tegelikult üldse palju, et inimesed võtavad sinna veel rohkem asju kaasa. Ja ma üritan optimeerida nii palju kui vähegi võimalik. Ma räägin, et võtad 1 kreemi, mitte liiga palju riideid endale ja nii, aga ma ütleks, et
kõik need asjad, mis mul siin on suht must have, ilma milleta ma ei julgeks nagu minna. Kuigi haiglasse saab tuua asju, sa saad lasta tuua, aga kui näiteks ma jään siin üksi ja Mikki ei saa näiteks käia küsimus asju, siganes, ma ei tea, ma tahan oma elu ikkagi nagu võimalikult mugavaks teha ja eelmine kord ma tundsin, et nii mõnus oli, kui ei pidanud mõtlema kogu aeg, et pole mingid asju endal, vaid olid olemas. Sest siin on see Sara maternity bag ja ma pakkisin selle täis ka erinevaid asju. Siin on ka beebi asjad siis. Aga alustame lihtsalt selles järjekorras, kuidas mul siin asjad peal on. Mul on siin see sama kosmeetika kott, mis tuli selle Sara maternity bagiga koos. Siin on kaks pakki paratsetamooli, sest mul läks valuvaigistit vaja eelmine kord peale sünnitust ja ma ei viitsi küsida. No, kõik on see, et ma ei viitsi küsida. Kaks purki silver sprayd. Ühe ma sain sõbrannalt, ühe selle, mis ma ossin. Ja üks maailmas jälgija saatis mulle kolmanda purgi veel, aga seda ma haiglasse kaasa ei pakki. Siis ma olen igaks juhuks võtnud nipu kaitsmed ja beebi küüned käärid. Siin on beebile kaks luti ja luti kett. Eelmine kord mul oli samamoodi lutt haiglas kaasas ja ma pidin peitma seda. Aga jaa, mina panin luti beebile suhu juba haiglas. Ja see meil imetamisega probleeme ei tekitanud. Ja üks teeb nii, nagu õigeks peab. Ja siis siin on mul inapiima tabletid, mida ma eelmine kord kasutasin ka. Väga hästi funkasid, mul ei olnud kunagi nagu piimatootlusega probleeme, TMI võibolla, aga jah, whatever. Ja siis ma lõikasin välja, et ei võtaks ruumi nii palju selle kasutusjuhendi, et mitu tabletti päevaseni. Siis siin on rinnanipu kreem ja beebi D-vitamiin. Mul ei läinud tegelikult, mul ei olnud nagu probleeme sellega, et mul oleks väga palju seda kreemi olnud vaja eelmine kord. Ja mul ei olnud nagu valulik imetamine mitte kunagi, aga igaks juhuks samamoodi selle kaitsmega, et ma tahan olla valmistunud, et ma niigi võtsin vastu selle otsuse, et ma oma rinnapumpa haiglasse kaasa ei pakki, kuigi mul oli suur dilemma sellega. Nii et jah, ma mõtlen, et kui ma olen seal nii kaua või mis iganes, et siis saab Mikk selle mulle sinna tuua. Aga need olid siis need asjad, mis mul on siin väikses kosmeetika kotis. Siis on mul siin kõrrega veepudel ja see on väga oluline minu arust, et see on kõrrega. Ma algus mõtlesin, et ma võtan oma lemmiku New You MS selle veepudeli, mis on best. Aga kui on pressid ja mees annab sul juua, siis on palju mugavam juua kõrrega pudelist. Kindlasti soovitan kõrrega. Siis on mul siin oma üks pakk vaipse, mida on mõnus kasutada nii veebil kui endal. Siis on mul erinevad snäkid, mida ma ei ole tohtinud mingi 3 kuud süüa ja peale sünnitust on lihtsalt mega nälg. Vähemalt minul oli esimesed 4 päeva ekstreemne nälg ja kuigi ma olen üli tubli olnud diabeedi dieediga ja ma tegelikult loodan, et need uued toitumisharjumused nagu jäävad minuga, aga kindlasti nagu kohe peale sünnitust ma tahan kogu energiat, mida mul on tarvis ja ma tahan lubada endale neid asju, mida ma olen kreivinud. Siin 3 kuud ja mul ongi siin esiteks need lahtised snäkid, mida müüakse Prismades ja kinodes, kus on igast erinevad pähklid, šokolaadis ja jogurtis. Et siin mul on päris palju neid, need on absoluutsed lemmikud ja ma ei ole neid nii ammu saanud. Siis üks pakk Domino küpsiseid, ma olen mega küpsiste fan. Ja siis ma leidsin Prismast lauantai pussi, et olete nagu mis pussi, aga lauantai kott, nagu see on minu lapsepõlve snack, kui ma käisin Soomes oma vanavanemate juures, siis see on pelkes nagu laupäevakott ja siin on erinevad kummikommid ja head kommid. Ja siis üks koka siiro. Ja rohkem snäkke ei olegi. Enne kui ma näitan teile, mis riided ma beebile kaasa pakkisin, esitan ma teile ühte toodet, mille ma pakin haiglakoti kaasa koostöös Kids Mediga. Kids Med on juba tuttav koostööpartner teile ja seekord ma näitan teile sellist asja nagu kontaktivaba infrapuna termomeeter. Mina ei teadnud eelmine kord haiglasse jäädes,
ja sünnitades, et iga päev peab lapse keha temperatuuri mõõtma mingi periood. Ja iga hommik haiglas nad koputavad suksele ja küsivad, mis on lapse keha temperatuur. Ja haiglas on need tavalised kraadiklaasid, mis käivad siis kaenla alla ja kus sa pead ootama. Ja ma ei ole üldse hommiku inimene, eriti kui oled öö läbi seal imetanud last iga 2 tunni tagant, siis on see mul... Kaamera lõpetas vahepeal filmimise, aga igatahes ma olen mega excited, et mul on seekord see kraadiklaas ja mitte ainult uue beebi jaoks, vaid ka Björni jaoks, mul kus juures ongi 2 tavalist laste kraadiklaasi lihtsalt läinud katki, nii et kuigi see on natukene paljum kui tavaline kraadiklaas, siis lõppkokkuvõttes ma ütleks, et see tuleb odavam. Ja ma mõtlesin, kuidas ma teen. Ja ma mõtlesin, et avame selle koos. Ma ei ole seda veel proovinud. Björn tüütüütüü ei ole haige olnud, nii et ma ei ole seda otseselt veel vaja läinud. Nii et ma mõtlesin, et vaatamegi koos ja te näete koos minuga, kui lihtne see siis on. Mis mulle meeldib see, täiega meeldib see, et siin on kaasas 2 AA-patareid kohe. Nagu kui tihti sa ostad mingi asja, kus on vaja patareisid, siis neid patareisid pole kaasas. Nagu... Ma ei tea, võibolla teile ei juhtu seda, aga mul väga tihti. Et siin on kasutusjuhend ja siis on sellises pakendis, millega ma ta kaasa võtangi siis haiglasse. Ja okei, see tundub väga, väga straightforward. Vaatame, kas ta on nii straightforward, kui mulle praegu tundub. Nii, patareid panime sisse. Paneme uuesti kinni. Otsa eest tuleb mõõta. Vaatame korra. Kasutusjuhendit. Okei. Aha, okei. Proovime. 36,3. Väga hea keha temperatuur. Appi kui lihtne see on. Ma peaksin ikkagi, ma arvan, lugema selle kasutusjuhendi igaks jooks. Siin on erinevad režiimid ja on väga lihtne aru saada, mis režiim. Siin on sõike pea emotikon, et siis muudad pea otsa eest. Ja seda ka on üli lihtne lapsel kasutada, palju lihtsam kui kasutada kraadiklaasi. Ma ütleks, et sellest ajast saadik, kui laps ennast rohkem hakkab liigutama, on tavalise kraadiklaasi kasutamine ikka päris keeruline. Vähemalt meil küll, et Jörn on väga liikuv ja hoida teda niimoodi paigal ja saada see õige mõõtmistulemus. Väga raske. Aga ma ei hakkagi nagu siin mingit pikemat juttu selle tootega tegema. Ma arvan, et te saate pihta, mis selle termomeetri point on ja et see on nii lihtne ja mugav. Ja võibolla kellegi jaoks oli samamoodi üllatav. Et selline asi ka haiglakotti näiteks pakkida. Et jah, maks mugav, et sellel on see plast ümbris ka. Nii siis aitäh, Kidsmaid. Ma olen nii õnnelik, et me selle... termomeetri endale saime, et on taaskord selline nagu mugavustoode, aga samas tundub mega must have, kui vähegi saab endale seda lubada. Ja ma saan teid natuke aidata sellega, et mul on taaskord teile sooduskood. Mul on sooduskood NINEL15, mis annab selle ostult järgmise nädala jooksul järgmised 7 päeva siis miinus 15 eurot soodustust. Milleks, et see on päris hea allahindlus, kood. NINEL15, kõik linkid, kõik koodid, kõik info, nagu ikka alati descriptionis. Nii et jaa, suur aitäh Kidsmaid ja kui vähegi huvi, siis kasutage võimalust ja kasutage minu koodi. Aga nüüd viimasena ma näitan teile, mis ma beebile kaasa pakkisin, millised esimesed rõivad. Ma pakkisin nüüd siia. Saara kotti. Esiteks see ei ole riie, aga swaddletekki ma võtan juba haiglasse kaasa. Kes ei tea, siis swaddletekk on sõike mähkimistekk, kuhu sa mässid beebi esimestel kuudel sisse magamisajaks. Neile väga meeldib see üldiselt. Björn armastas swaddletekki. See on mu sõbrannas vea pärandatud ja mingi parim asi üldse. Ja neid on väga raske leida sellised, just sellist mega head, nagu mul on
see Mother Care'i oma, et jah, üli oluline minu jaoks. Siis on kohe siin koju tulemise komplekt, milleks on selline üli mõnus sametine H&M Emmi One Piece ja selline Lindexi müts. Siis on mul siin veel üks müts. Siis on mul ühed sipukad suuruses 56. Ma meeldib, et neil on varba osa kinnine. Samamoodi on nendel varba osa kinnine. Need tunduvad natuke suuremad. Ei, ikka ka 56 sipukad H&M omad. Siis sellised villased sokid. Beebi jalad on alguses mega külmad ja mega oluline neid soojas hoida. Siis on ühed tavalised Lindexi sokid. Lindexi body suuruses 56. Veel üks body H&M suuruses 56. Veel üks body suuruses 56 H&M. Ja veel üks body suuruses 50. Kui ta peaks olema lühike, mida ma just võtan, ma arvan, et see tule väike kohe. Ja siis ühed ilma kinnise varba osata püksid veel. Kuigi ma arvan, podisid kulub rohkem. Ja ma natuke mõtlen, kas ma peaks rohkem pakkima riideid kaasa, aga ma siia kui ei tee seda. Veel ühed Lindexi sokid. Oma tekike beebile ja see on kõik riietest, mis ma praegu pakkisin beebile kaasa. Ma loodan, et nendest piisab. Kui ei piisa, siis ma räägin. Saan juurde lasta tuua. Ma saan haiglas küsida riideid juurde. Nii et jah, see oligi kõik. Ei. Vabandust. Need olid siis kõik asjad, mis mul on praegu pakitud haiglakoti ära, aga ma olen listis veel mõned asjad, mis siin ei ole, aga on vaja kindlasti võtta kaasa laadijad. Ma pakin kaasa ka kaamera igaks juhuks, kui ma tahan filmida. Ma ei tea, ma vaatan, kuidas kõik läheb. See on nagu, see ei ole mu top priority. Aga ma võtan kaamera ja kaameralaadija kaasa, telefonilaadija, ma võtan AirPodsid kaasa, ma võtan dokumentid kaasa, ma võtan oma selle sünnitusplaani ja anestesioloogia selle infolehe kaasa, oma raseda kaardi, oma dokumendi, mik peab võtma dokumendi, kõlarilaadija. See on vist kõik. Aga ma arvan, et see video suure tõenäosusega läheb üles enne, kui ma haiglasse jõuan. Nii et äkki ma unustasin midagi, võite kindlasti jätta mulle kommentaari, kas teie arust midagi on mul puudu, mis teie arust oli absoluutselt must have või mis te üldse arvate sellest haiglakoti sisust. Kui te ei ole ema veel, kas see on üllatav teie jaoks või mis iganes tagasi side, ma väga ootan seda, väga põnev oleks arutleda. Aitäh Kidsmedile järjekordse koostöö eest ja ikka likei ja telli mu kanalit ja jälgi mind ka teistes sotsiaalmeedia kanalites ja suur aitäh, et vaatasid seda videot ja me näeme nagu ikka juba järgmises. Tšau!